TR05G1590 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 40 carton bijra Burmese cigarettes. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Panisagar thanani police. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Hasteni kisaswk lukurok kisaswk rangni bagwi dal bidal phaijwng tei bijra samung humung khlai tongo, abo hai kheno haino hai koktwma kasai phaikha. Patimungno rwgwi Panisagar thanani OC Sumanto Bhattacharya sawi khna rwkha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hinwi. Patimungni koktwma manmani hai kheno TR05G1590 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 40 carton bijra Burmese cigarette. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha police. Bini mung Subir Das, tongthai Damsora amchaio. Information পাই যে দামছড়া রোডে একটা Bolero pickup গাড়ি আসছে, যেটার মধ্যে সন্দিগ্ধ কিছু জিনিস থাকতে পারে। সেই মোতাবেক আমি নিজে এবং আমাদের নবাগত এসডিপিও সাহেব শ্রী রাহুল বালহারা আইপিএস সাহেব, আমরা অ্যাম্বুশে বসি জলেবাসাতে এবং একটা গাড়ি বোলেরো পিকআপ, যার নম্বর TR05G1590, সেটাকে আমরা আটক করি। তো প্রথম অবস্থায় গাড়ির মধ্যে আমরা সাতকরা ফ্রুটস পেয়েছি। তো আমাদের ডাউট ছিল যে ফ্রুটসের নিচে সম্ভবত কিছু কন্ট্রাব্যান্ড থাকবে। তো ওই জায়গাটা অন্ধকার ছিল এবং এতগুলো ফ্রুটসকে সরিয়ে চেক করা সম্ভব হচ্ছিল না, তাই আমরা থানাতে নিয়ে এসেছি এবং থানাতে চেকিং করে আমরা ফ্রুটসের নিচে 40 carton Patron foreign brand cigarette পেয়েছি, যেগুলোকে আমরা পরবর্তীকালে বাজেয়াপ্ত করেছি 106 বিএনএসএস ধারাতে। এগুলো মিজোরাম থেকে সম্ভবত এসছে এবং কৈলাসহর বা ধর্মনগর রোডে যাচ্ছে, কোথায় যাবে এখনও আমরা এটা সম্পূর্ণ খবর পাইনি। কালোবাজার মূল্য যেটা ধরে নিচ্ছি 60 লক্ষ টাকা হবে। অ্যারেস্ট করা হয়েছে একজনকে, ওর নাম সুবীর দাস, ড্রাইভার গাড়ির, দামছড়া। Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo saimankha Subir Das, Myanmarni Mizoram tike Tripura hasteni Kailashahar border amchai tike a bijra cigarettes no Bangladesh hao rohornani bagwi uansukmung naharwi tongmani hinwi. Paithago a borokni mungwi Panisagar thanao khlaijak FIR. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.